Meeqqat pisinnaatitaaffii malinneqanngippallaartut meeqqat illersuisuanit tikkuarneqarpoq. Ukkatarinninnerunikkut meeqqat pisinnaatitaaffiisa malinneqarnerunissaat anguneqarsinnaasoq NAKUUSAmi ilaasortaasimasoq isumaqarpoq. Illersorneqarnitsinni pisinnaatitaaffiat taanna uisaneruffigineqaraluaruni imaluunniit illersorneqarnissaat pingaartinneqarnerigaluaruni annikinnerusinnaagaluarpoq taakkua meerarli illersorneqarnerilluni. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pisinnaatitaaffiinut ullorisitaa pillugu Qanorooq sammisaqarfiunerusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ukiut 25 matuma siorna Kalaallit Nunaat Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaannut ilannguppoq. Isumaqatigiissummili artikkelit 20 Kalaallit Nunaata eqquutinngilai. Taakkunannga tallimat takusaqarfigilaariartigit. Artikkeli 34-mi kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarnissamut atornerlugaanissamullu meeqqap illersorneqarnissaminut pisinnaatitaaffia unioqqutinneqarpoq. Hashimik imigassamillu atornerluinermut tunngatillugu meeqqap illersorneqarnissamut pisinnaatitaaffia aamma unioqqutinneqarpoq. Artikkelit qulingiluaat tassa meeqqap angajoqqaaminit avissaartitaannginnissamut pisinnaatitaaffia unioqqutinneqarpoq. Timikkut tarnikkullu nakuuserfigineqannginnissamut naalliutsinneqannginnissamullu illersorneqarnissamut meeqqap pisinnaatitaaffia aamma eqquutinneqanngilaq. Kiisalu artikkeli 28 meeqqat atuartinneqarnissaminut ilinniagaqarnissaminullu pisinnaatitaaffia malinneqanngilaq. Meeqqat illersorneqarnissamut pisinnaatitaaffii ukkatarilluarnerisigut Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni unioqqutinneqartut ikinnerujussuusinnaagaluarput. NAKUUSAmi meeqqat isummersorfiani ukiuni tallimani ilaasortaasimasoq taama isumaqarpoq. Uku meeqqat pisinnaatitaaffiisa artikkeli 20 unioqqutinneqartut pillugit. Tupaallannarpallaanngilaq. Meeraaneraniilli. Suli allanngortaqarsimanngimmat. 21-nik ukiulik Sikkerninnguaq Olsen 2011-miit 2016-imut NAKUUSAmi meeqqat isummersorfiani ilaasortaanermini nunatsinni meeqqat atugaat oqimaatsut eqqartortarpaat. Eqqartortakkatsinni meeqqinnguatsiitigut atornerlugaasimasut imminortartullu eqqartorneri uatsinnut oqimaannerpaanikuupput immaqa tamangitsinnut. Meeqqat pisinnaatitaaffii malinneqannginneri suli ullumikkut piusut Sikkerninnguaq Olsenip maluginiarpaa. Uagut meeraalluta eqqartortarnikuusatsinnik soorlu kinguaassiuutitigut atornerlugaanikut ikerserneqarpallaarneq ajortut imminornikkut imminorniarnermut eqqarsaatillit ikerserneqarneq ajortut. Imaluunniit ilaqutaasut, imminorsimasumik ilaqutaasut meeqqat kammalaataasut ikerserneqarneq ajortut. Maani ukua isigitillugit 20-t, naatsorsuutiginarpoq suli taamatut ingerlasoqarsimasoq. Det var punkt 5 og punkt 18. Taamaammat meeqqat pisinnaatitaaffitik pillugit ilisimalluassagaat Sikkerninnguaq Olsen isumaqarpoq. Meeqqat arlallit tusartareerpaat suut pisinnaatitaaffiginerlugit. Kisianni taamatut nikittoqarsimannginnerani, ukiut taakkua ingerlaneranni nikittoqarsimannginnerani uisaniarfiginerpaavakka, akisutsaaqataasut pisortat angajoqqaalli. Taakkua nalunnginnerusinnaanerpaat suut namminneq akisutsaaffiit tigummisariaqarnerlugit ukua eqqiitsinneqassappata. Taamaammallu meeqqat illersorneqarnissamut pisinnaatitaaffii ukkatarilluarnerisigut Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni unioqqutinneqartut ikinnerujussuusinnaagaluartut isumaqarpoq. Meeqqat illersorneqarnissamut pisinnaatitaaffiat taanna uisaneruffigineqaraluaruni imaluunniit illersorneqarnissaat pingaartinneqarnerigaluaruni annikinnerusinnaagaluarpoq taakkua meerarli illersorneqarnerilluni. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge tamassa. Uummannakkuusimi ilaasortaasimasup eqqartugai ilanngutassiami arlaatigut ilisarnartoqarpat? Tamarmik ilisarnarput. Aamma ersarittorujorujussuarmik oqaatigivaa tassa taakkua Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni Kalaallit Nunaanni malinneqanngitsut ilarpassui iserfigivai. Taamaappoq. Tassa taakku ajornartorsiutit sivitsorput oqallisigineqartuartarneri. Qanoruna iliortoqartariaqartoq tamakkua qaangerneqassappata? Tassa uani eqqaamasassarput tassaavoq ukiut 25-nngorput maannakkut Kalaallit Nunaata una isumaqatigiissut pisussaaffiliisoq atsiormaguli. Taamaammat ukua ajornartorsiut qangarsuarli nalunngisagut kisianni ersarissigaluttuinnaq qaqinneqartarnerminnik piffissanngorpoq maannakkut pilersaarusiorluinnaqqissaarnikkut iliuuseqarfigineqalernissaa. Soorlu qanoq pilersaarusiornikkut iliuuseqarfigineqarnissaa pingaarpoq? Ja. Soorlu assersuutigalugu ullumi saqqummersippagut ukua malinneqanngitsut 20 ersarissunngortillugit taakku politikerinut tunniuppagut. Uagut kissaaterput ersarittorujussuaq aammalu naalagaaffiit peqatigiinninngaanniit aamma innersuutaareersoq qangalili tassa unaavoq nuna tamakkerlugu pilersaarusiortoqalernissasoq imaaginnanngitsoq meeqqat sumiginnagaasut kisianni meeqqanut tamanut eqqarsaatigalugu. Unalu pilersaarutit imatut uagut takorluugarivarput politikerinullu innersuukkusullugu tassa qulaaniit ammut imatut paasillugu naalakkersuisuni Inatsisartuninngaanniit kommuninut kisianni aamma innuttaasunut meeqqanut inuusuttunut angajoqqaanut atasuussasoq aammalu innuttaasut piginneqataasutut misigiffigisinnaasagaat una pilersaarut. Tassa imaapput, imatut paasillugu politikkikkuinnaq iliuuseqarfiusussaanngilaq kisianni nuna tamakkerlugu pilersaaruttut qanoq kivitsinissatsinnut aaqqissuussamik kissaateqarpugut. Taava tassunga eqqarsaatigalugu aamma oqaatigisinnaavara maannakkut uniffiusorujussuuvoq ukiut sisamakkaarlugu politikerinik nikittarneranni siunniussat sorsukkut, sorsukkut, nilliagut, nilliagut meeqqat atugaat imaapput. Taava politikerinut nutaamik takkuttoqarpat, taava sangusoqassooq. Ila taamatut ingerlaarusaarpugut ukiorparpassuit. Taamaammat pituttornerusumik, partiilersunngitsumik tamatta peqataaffigisinnaasatsinnik pilersaarumik kissaateqarpugut annertuumik. Meeqqat Illersuisuat Aviâja Egede Lynge, qujanaq periarfissaqarfigaat. Kalaallit Nunaata Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni 54-iusuni 20-nik eqquutsitsinnginnera ilungersunartorujussuuvoq, UNICEF Danmarkimi generalsekretæri Steen M. Andersen naliliivoq. Nunatsinnilu meeqqat atugarisaat ukiuni makkunani politikkikkut suliniutinik allanit tunulliunneqartarnera uggornarnerarpaa. Nu er der mange andre problemstillinger som lufthavne og fiskeri og Maanna aaqqiiviginiagassat amerlapput, soorlu mittarfeqarfiit, aalisarneq, namminersulernissarlu, taakku UNICEF-imiit isumaqarfiginngilagut, kisianni isummerfigisinnaasarput tassaavoq kalaallit meerartaasa tamakkiisumik ukkatarineqanngippata alianartuunera. Ukkatarineqarnissaat pisariaqartinneqaraluaqaaq atugarisaammi naammanngillat. Nunatsinni meeqqat atugarisaat ukiuni makkunani politikkikkut suliniutinit allanit tunulliunneqartarneranik UNICEF Danmarkip oqariartuuteqarnera isumaginninnermut naalakkersuisumit illuatungilerneqarpoq. Taanna isumaqatiginngilara, isumaqarpunga meeqqat inuusuttuaqqat ilaqutariillu atugarisaat suleqitiusorujussuusoq naak aamma inuiaqatigiinni ineriartornitsinni mittarfiit allallu sanaartugassat aamma initoorujussuugaluartut, kisianni aallaavittut isumaqarpunga suli ilaqutariit atugarisaat suleqitiusorujussuusut. Taamaattorli Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni artikelit 20 nunatsinni eqqortinneqannginnerat isumaginninnermut naalakkersuisup akueriuminaatsinneqarpaa. Soorunami akueriuminaaqaaq, taama artikeli amerlatigisut suli naammassinngikkikkigut ila, tamatsinnut eqqaasitsisariaqarpoq, meeqqat pillugit sulinitsinni ulluinnarni ilanngunnerusariaqarigut meeqqanuku suut pisinnaatitaaffigigaat. Aallaavigalugu iliuuseqarnissarput tamatta pisussaaffigatsigu. Angajoqqaajugutta, kommuniugutta, Namminersorlutik Oqartussaagut, suliffeqarfiugut imaluunniit inuiaqatigiinni tamani sungiutiinnartussaavarput meeqqat pisinnaatitaaffeqartut taakkualu naammassinissaannik tamatta pisussaaffeqartugut. Meeqqat inuusuttullu sumiginnagaasut ikilisinniarlugit nuna tamakkerlugu iliuusissatut pilersaarummik Naalakkersuisut suliaqarnissaat Inatsisartuni Inuit Ataqatigiinnit siunnersuutigineqartoq Naalakkersuisunit taperserneqarpoq. Pilersaarusiornissaq massakkut aallartissaaq, taamaattumillu Naalakkersuisuninngaanniit Inatsisartuni saqqummiussissaagut, qaqugu naammassisinnaanersoq ukiuni arlalinnut pilersaarusiassaq, 2019-imi ukiaq saqqummiunneqassasoq siunniunneqarpoq. Tassungalu takutitsisinnaasumik pilersaarusiap qanoq isikkoqarnissaa saqqummiutissavarput. Dronning Ingridip napparsimmavissuani meeqqanut immikkoortortaqarfimmut MIO-p ukiumoortumik akissarsiaritittagaa Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqanut ullorititaanut atatillugu tunniunneqarpoq. Meeqqap inuunissamut, ineriartornissamut, illersorneqarnissamut ikiorneqarnissamullu pisinnaatitaaffiinik meeqqanut immikkoortortap suliaqarneranut akissarsititsinermut tunngavilersuutigineqarpoq. Sulineq kikkunnut tamanut siunissami pitsaanerusumik atugaqalernissamut neriuuteqalersitsisoq meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep akissarsiaritittakkamut tunniussinerminut atatillugu napparsimmavimmi sulisunut oqarpoq. MIO-p akissarsiarititai 20.000 koruuniusut Nunafondenimit aningaasalerneqarput. Nunatsinni illersuisut ilinniartitaanerannut kalaallinullu Danmarkimi aallarnisaasunut danskit aappaagumut aningaasanut inatsisissaanni aningaasaliiffigineqassasut Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Danskit aningaasanut inatsisissaanni Kalaallit Nunaannut aningaasaliussassat 85 millionit koruuniusut saniatigut 11 millionit koruuninik suliniutinut nunatsinnit Folketingimi ilaasortanit isumaqatiginninniartoqarnerani iluatsinneqarput. Aningaasallu 11 millionit koruunit ukiuni sisamanut agguataarlugit illersuisut ilinniartitaanerannut kalaallillu Danmarkimiittut aallarnisaanerannut atorneqartussanngorlutik. Narsarsuaq mittarfeqarfittut atorunnaarpat nunaqarfimmi assigiinngitsunik suliffeqartut 80-it missaanniittut Kommune Kujallermit periarfissarsiunneqarnatik sumiginnarneqartutut misigisimapput. Kommune Kujallermilu borgmesteri iliuuseqannginnerarlugu sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Narsarsuarmiut Kommune Kujallermi borgmesterimit sumiginnarneqartutut misigisimapput. Ajoraluartumik borgmesteritta ilaginngitsorujussuaatigut. Narsarsuaq mittarfeqarfittut atorunnaarpat illut suliffeqarfiillu assigiinngitsut sumut atorneqalissanersut pillugit Kommune Kujallermi kommunimi politikerit borgmesterilu Kiista P. Isaksen ulloq manna tikillugu pilersaaruteqannginnerarlugit upauarneqarput. Oqariartuuteqaqattaartarpoq Narsarsuaq allanik periarfissaqaqaaq, periarfissaqaqaaq, matunianngilarput, matorusunngeqaarput, erligeqaarput. Kisianni akerlianik iliuuseqanngiuppoq, tassa ersitsimik. Café Polartut piginnittua Kommune Kujallermi borgmesterip iliuuseqarnissaa aamma ujartorpaa. Kangerlussuarmiit uanga assut usoruppakka. Borgmesteriata kaammattorujussuarpai. Mittarfissuaq taanna piginiaannarlugu. Kisianni uagut Kujataani borgmesteritta ataasiarluniluunniit kiinerfiginngilaatigut maanna najugaqartuusugut. Qanoq pinissatsinnik. Kommune Kujallermi borgmester Kiista P. Isaksen isornartorsiutigineqartut pillugit taamaallaat allakkatigut akissuteqarsinnaanerarpoq. Narsarsuarmiut aliasuutiginninnerat paasilluarsinnaavara. Piffissamili sivisuumi mittarfik pillugu nalornisinneqarsimanerput Inatsisartunit aalajangiiffigineqarpoq. Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu mittarfiit siunissaat pillugit kingusinnerusukkut aalajangertoqarumaartoq maluginiarpara. Narsarsuarlu mittarfeqarfittut atorunnaarpat sumut atorneqalissanersoq pillugu suleqatigiissitaq aamma ujartorneqarpoq. Suliniaqatigiiffimmik aallartitsipput Naalakkersuisut peqatigalugit. Ulloq manna tikillugu taanna suleqatigiissittaq sulilluni aallartinnikuunngilaq. Pilersaaruterparujussuaqarput, kisianni pilersaaruttaaq arlaannaalluunniit aallartinneqarnikuunngilaq. Taamaammat Narsarsuup siunissaa pillugu suliniarneq sukkanerusumik ingerlanneqassasoq Narsarsuarmiut kaammattuutigaat. Pimoorullugu Narsarsuaq ammatiinnarniarsimagunikkit annertunerusumik suliaqartariaqarput, aningaasanik atuisoqartariaqarpoq, pilersaarutinik takusariaqarpugut, suliniaqatigiiffik sulisoq, suleruluttoq takusariaqarparput piffissaq ukiut ikittuaraananngorput. Narsarsuaq pillugu suleqatigiissitaq Narsarsuup siunissaa pillugu inassuteqaasiortussaq septembarimi pilersinneqareersimavoq. Inassuteqaallu suliarineqareeruni februaarip qaammataani aatsaat saqqummiunneqarnissaa pilersaarutaavoq. Tusagassiortup Jamal Khashoggip Saudi Arabiap Istanbulimi konsuleqarfiani oktobarip aappaani toqutaasup timaa suli nassaarineqanngilaq. Istanbulimilu eqqaaniarlugu Fatih Moskemi qinoqatigiipput. Allahu Akbar. Saudi Arabiamiut 18-it Jamal Khashoggimik toqutsisimanermut attuumassuteqartutut pasineqartut Europami nunanut 26-nut iseqqusaajunnaartut Ritzau allappoq. Deshalb haben wir uns in den letzten Tagen sehr eng abgestimmt. Frankrigimi tuluit nunaannilu iligissagut qanimut suleqatigalugit aalajangerpugut Saudi Arabiamiut 18-it pinerlunnermut attuumassuteqartutut pasineqartut nunanut iseqqusaajunnaarnissaat Schengen Informationscenterimi suliniutigissallugu. Obviously, when you're in a situation like this, where you have a lot of Biililiorfiit Renault Nissanip Mitsubishillu siulersuisuini siulittaasuat Carlos Ghosn Japanimi tigusarineqartoq Nissanip qullersaata Hiroto Saikawap nalunaarutigaa. Carlos Ghosnip aningaasarsiani ikinaarlugit Japanimi børsimut, tassa niuertut aningaasarsiuteqartullu allat niueqatigiittarfiannut ukiuni arlalinni nalunaarutigisarsimavai. Tamannalu peqqutigalugu tigusarineqartoq Nissanimiit nalunaarutigaat. Whistlebloweri, tassa kinaassutsiminik isertuussilluni pissusissamisuunngitsoqarneranik apuussisoq, Carlos Ghosn pillugu nalunaaruteqareersorlu eqqunngitsoqarnera paasineqarpoq. Guatemalami innermik anitsisartoq anitsilluni aallartippoq. Inneq aappalaarujuttuinnaq arsakullu anialermata innuttaasut 4000 missaanniittut angerlarsimaffianniit qimagutitinneqarput. Innermik anitsisartoq Fuegomi taaguutilik Amerikap qiterpasissuani innermik anitsisartut anitsikulanersaraat. Juunimilu anitsimmat inuit 194 ajunaarput. Timersornerup silarsuanukassaagut. Nunarput Danmarkimi illup iluani isikkamik arsaalluni unammersuarnermi Nordic Futsal Cup 2018-imi ukiut pingajussaanik peqataasussanngorpoq. Sukataarusunnaq. Unammiartussat nunarput sinnerlugu sassartussaagamik takutitsilluarusupput. Qamunut tulluusimaarnarpoq assut. Taavalu aamma nunarput sinnerlugu ila Kalaallit Nunaat takutikkusullugu assorujuk sukataarnissaq taanna medaljinnannissaq assorujuk anguniarparput. Suami annikitsunnguamik iluatsiaannartaratsigit taanna. Takutitsilluarusukkamimmi sungiusarluartarput. Sapaatip akunneranut sisamariaat trænertarpugut fitnesserluta ataasiarluta sinneri uku arsalerinerit. Eqqissillutik taamatut. Nordic Futsal Cup illup iluani isikkamik arsaannermik unammisarneq 2013-imi ingerlanneqaqqaarpoq. 2016-imilu nunarput peqataaqqaarluni. Ukioq manna Danmarkimi unammersuartoqassaaq. Ajugaanissarli kisiat anguniarnagu maligassiuinissaq unammiartussat aamma angorusuppaat. Sinerissami soorlu futsal timersoriaaseq nutaajugami taava soorlu takutikkusunnarluni soorlu qanoq siuariartortiginera soorlu meeqqanulluunniit. Nordic Futsal Cupimik unammersuarnerit decembarip sisamaanit arfineq-pingajuat ilanngullugu Danmarkimi pissapput. Tamakkuupput ullumikkut uagut takutissinnaasagut. Olivia Iviup silassamik ilimasaarut erniinnaq saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.